Sajibu, Kalen, Inga, Ingen. Sajibu, Kalen, Inga, Ingen. 그대로게. It's almost 4 months. Thamari shuramne. 예. 타마리디. Taso, minamdi phajasai ko nang. 까이사이바. Karigumba matamda aingonde pesha pugibaga ningjangbibro. 예. 까위네. Kauniye. Kauniye. Mi haibse masa masa gi dang khanjani ko. hengwai noi ta song na pisa thokanda nang lupa samri dugi sendoi lising happy ni kusikti noi ta song pisa thoktrida Kai haraki yengmunida singak ta juya. Taso ichilin toiga khanaraba hantang marakti lakte na. baban takini ne Hey, nang nasagi larik page di ningdedna nabungda disap tawribro. Taso na khangdaba khara yawar mane takpi gen tawmane. Hey, hona ba haibase punsigi ani siba mamingni. Ai koin hek hingliba makai isana isagi ithawdin thina pangthong am khoragadabani. Salo, nang suna sai na tukturso. Hoi baba.